Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv mv deix i norm video naaiv nangv nor, fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc naaiv yietv daaih fin-gorx gorngv taux deix mbuo nyei zipv 9 hlaax cun yaangh naaiv. Liuz aengx jiex daaih mv deix fin-dorc mbuo aengx gorngv taux ninh mbuo mingh zorqv hlaang yietc buangh haaix nyungc lo haaix nyungc se hnangv nor. Laengz zingh mienh muoz mbuo zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx. Dongh eix duqv zuqc muangx wuov deix aac, dongh mv eix duqv zuqc muangx wuov deix paan nqoi yaac mv benx haaix nyungc oc. Nyungc se hnangv nor, lomh nzoih zungv baengh orn oc. Jiex naaiv daaih se ih hnoi oc, mbuo nyei naaiv se 8 hlaax, ih hnoi naaiv 28, naaiv se gorngv norm video aqv. Jiex naaiv nziex mbuo naaiv bun mbuo bungx cuotv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Yie mbuo gorngv jiex norm 9 hlaax cun yaangh zipv naaiv se yie mbuo nungc naaiv 9 hlaax saeng-feix oc, saeng-hmz oc. Naaiv se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh hiuv liuz, mbuo dauh dauh buov hung zipv jienv. Dongh wuov mbuo yie gorngv taux mbuo mv maaih miuc wuov deix oc, mv maaih miuc wuov deix, yie se gorngv bun mbuo bieqc hnyouv mv maaih miuc nyei mienh aqv. Mbuo nungc 9 hlaax, mbuo nyei 9 hlaax saeng-juov wuov norm hnoi oc. Norm hnoi yie caux jienv Tin-Hungh aqv mingh mangc mbuo nyei yietc zungv mbuo fun-faqv naamh nyouz mbuo zuqc mbenc jienv hnangv nor. Se yie gorngv taux naaiv dongh wuov mbuo maaih miuc nyei mienh, yie se gorngv taux maaih miuc nyei, benx zuqc maaih miuc caux nyungc maaih miuc naaic benx zuqc mbuo, yie mbuo dorh mingh koi nzoih bun jienv meih mbuo. Mbuo naaic maaih nzoih Tin-Hungh nyei geh aqv. Yie mbuo bungx geh aqv. Mbuo mv bungx, mv gaengh bungx naaic mv duqv, mbuo zuqc bungx aqv. Dongh norm hnoi mbuo yaac bungx geh aqv hnangv nor. Mbuo dongh norm hnoi mbuo daaih zuqc zipv aqv, dongh saeng-hmz oc. Mbuo zipv 9 hlaax saeng-hmz norm hnoi mbuo daaih zuqc mbenc aqv oc. Mbuo mbenc daaih dangh hmuangx yie mbuo yaac mbenc aqv hnangv nor. Mbuo mbenc ndaangc dien dangh hmuangx yie bieqc yie mbuo nyei, bieqc nyei aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv daaih bun mbuo naaiv mbuo maaih miuc nyei mienh, Tin-Hungh nyei miuc nyei mienh oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv zuov mbuo gorngv zipv hungh, zipv mienh hungh nyei jauv. Meih mbuo mangc jiex yie mbuo naaiv, yie mbuo gorngv maaih miuc aqv, mbuo zoux diqv dien tei oc, zoux diqv dien tei daaih buov, zoux diqv dien dorngx daaih buov hlang diqv dien, bun mbuo buov hung daaih bun ninh mbuo mienh maanh baeqc fingx daaih gorngv wuov houc hungh nyei jauv oc. Yie mbuo naaiv daaih gorngv dorh hungh cuotv daaih hae, mienh gorngv hae cuotv mienh nyei, mienh gorngv ninh nyei dinc aqv, dorh cuotv hae dinc wuov. Mbuo corc cuotv hae naaiv zingh, bun mangc mienh maanh baeqc fingx, goux mienh maanh baeqc fingx oc, dorh ninh fingx-soqv daaih nzie mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo zuqc zipv jienv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, dongh mbuo mv maaih miuc daaih haaix jiex gorngv nor, mbuo nungc saeng-juov, nungc loz-hnoi mienh mbuo nyei gorngv 9 hlaax cun yaangh nyei zipv aqv hnangv nor. Yie mbuo daaih mingh gormx nzengc siou jienv mbuo nyei hungh in hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, dongh mbuo maaih miuc nyei mienh mbuo zuqc nungc naaiv saeng-hmz norm hnoi oc. Dongh mbuo nyei hienx daaih saeng-hmz naaic benx zuqc nyungc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei sic jien. Maaih gorngv wuov ndapv-orn yiem naaic mbuo nyei miuc, mbuo zuqc nungc norm hnoi oc. Mienh gorngv ninh maaih ndapv-orn gitv orn yiem naaic, mienh gorngv wuov ninh nyei geh yaac yiem mbuo naaic, yiem norm hnoi naaic yie mbuo yaac bungx geh aqv hnangv nor oc. Mbuo se daaih ninh nyei gunc yaac cuotv norm hnoi, ninh nyei win-yaan yaac cuotv norm hnoi oc. Yie mbuo se dorh cuotv daaih guangc mienh fun-faqv naamh nyouz hnangv nor oc. Gorngv mbuo nungc saeng-juov norm hnoi mbuo maaih miuc koi saeng-juov nor naaic, yie mbuo zorqv ninh yiem zueiz dinc aqv hnangv nor oc. Mbuo koi naaic ninh mv njiec dinc aqv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx nyei mienh maanh baeqc fingx maaih miuc nyei mienh. Gorngv dongh mv maaih miuc ni mbuo daaih buov hung tim Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, haiz liuz mbuo daaih nungc saeng-juov oc, jangx jienv. Yie daaih caux jienv Tin-Hungh dongh yie mbuo zoux liuz, yie mbuo daaih mingh mangc gaax mbuo fun-faqv nyei naamh nyouz buov hung nyei, mienh gorngv cun yaangh zipv, zutv mbuo gorngv zipv hungh diex nyei hnoi. Ninh naaiv daaih bun fing bun doz mbuo yangh jienv mingh zipv jienv mbuo hungh in, bun jienv doz, bun jienv fingx-soqv mbuo nyei hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv oc bun mbuo. Liuz gorngv dongh wuov maaih miuc aqv, mbuo zuqc zoux dien tei daaih yie qouh jienv dien yie mbuo naaiv oc, qouh jienv yie mbuo naaiv bun mbuo mangc. Mbuo jaax jienv tei, mbuo zoux nongx deix daaih mbuo mienh gox mienh ni dongh wuov ninh mbuo zaux mun nor haaix ninh mbuo faaux mv duqv buov hung, mbuo zuqc jaax dien tei daaih bun ninh mbuo buov faaux mingh. Naaiv Tin-Hungh nyei fing, Tin-Hungh fing, mienh gorngv hungh diex fing naaic mv zeiz caaiv ndau buov, oix zuqc jaax jienv tei buov. Ninh gorngv hnangv nor oc. Gu'nguaaic aqv, mbuo gu'nguaaic pangh naaic mbuo caengx norm faanx oc, caengx norm faanx, faanx-siqv oc, caengx jienv faanx-siqv. Liuz aqv, zunh hnoi naaic mbuo an, maaih gorngv mbuo maaih hlauv ni, hlauv-faan an norm faan hnangv nor oc. Mienh gorngv fingx-soqv faan hnangv nor. Yie se daaih gorngv jienv naaiv faan fingx-soqv nzuonx ziux mbuo nor, ninh gorngv hnangv nor oc. Se daaih naaiv mienh gorngv hungh diex fingx-soqv, mbuo an jienv an diuh faan nor, hlauv wuov mbuo gaeqv diqv dien hlauv-diuc daaih an jienv, zuqv jienv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx nyei mienh nyei miuc. Mbuo gorngv wuov mbuo maaih Tin-Hungh nyei miuc hnangv nor zoux oc. Gorngv mv maaih miuc wuov deix mbuo mv zuqc zoux oc. Mv maaih miuc mbuo daaih gunv buov hung duqv, zipv jienv duqv. Hnangv nor yie se daaih gorngv deix jienv naaiv, yie mbuo hiuv nyei hnangv nor oc. Tin-Hungh ninh daaih hiuv nyei, yie daaih caux jienv Tin-Hungh mingh zipv mbuo nyei hungh in nyei jauv. Hnangv nor mbuo 12 fingx mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, buov mbuo daaih gorngv zipv Mienh hungh nyei jauv se daaih hnangv nor. Mienh gorngv juov hlaax cun njaaux, mienh gorngv Tin-Hungh njiec dinc, mienh gorngv mangc ninh fun-faqv. Norm hnoi ninh yaac daaih youh nyei lorqc, youh jienv mangc jienv mbuo mingh, yie mbuo se daaih gorngv deix jienv naaiv oc. Norm hnoi yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo gorngv ziex zipv nyei jauv, juov hlaax cun njaaux nyei zipv nyei jauv liuz, mbuo gorngv taux naaiv Meiv Guoqv nyei oc, Meiv Guoqv mienh muoz mienh zongv, mbuo taux naaiv gorngv zoux gong nyei mienh aqv. Naaiv duqv naaiv mbuo nyei saeng-hmz norm hnoi naaic 6 โมง oc, juqv dimv zuqc taux nzoih oc, taux naaiv oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv, mbuo ga'hlen mienh muoz doic ninh fun-faqv naamh nyouz wuov deix aqv, mbuo 10 โมง aqv taux nzoih oc. Hnangv nor, haaix dauh duqv houc hungh aqv hnangv nor oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv dauh dauh haiz liuz dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Daaih taux mbuo yaac duqv faaux tei, faaux mienh gorngv hungh diex tei mingh buov hung oc, buov zipv ninh tin, mbuo hungh diex nyei tin-fingx deic-sokv, ziux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mienh gorngv mbu'jueiv doqc sou yaac guai hnangv nor, zoux jien hlo daaih zoux hnyouv yaac ninh mbuo hnamv hnyouv yaac duqv hnyouv, faaux yiem mbuo hnyouv hnamv, ninh mbuo oix zoux hnyouv duqv hnyouv hnangv nor oc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo yaac hnamv mbuo domh mienh diex maac oc, maaih hnyouv hnamv taux saeng-zong nzipc zouv nyei jauv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, mbuo maaih fu'jueiv yaac dorh jienv daaih oc. Se daaih hnangv naaiv, maaih kongv zuv, maaih norm hnoi maaih mienh gorngv maaih mbuo naaiv maaih kongv zuv, baaix kongv zuv, maaih ndie, maaih bun Tin-Hungh bun ndie mbuo hopv hnangv nor, maaih hopv ndie tin-bing ndie. Se gorngv deix jienv naaiv, se daaih gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo dongh wuov maiv daaih gorngv mbuo aengx longc ndie mbuo wuov deix mbuo daaih aengx zorng jienv oc. Dongh wuov mbuo maiv mingh wuov baac mbuo gunv buov jienv ndie, aengx zorqv wuov hungh gomv jienv oc. Yie mbuo hiuv aqv hnangv nor oc. Yie mbuo se daaih ceix ndie bun mbuo yietc zungv 12 fingx, dongh maiv mingh wuov deix, yie gorngv se maiv mingh wuov deix, dongh maaih miuc nyei mbuo gunv mingh wuov miuc duqv hopv nzengc oc. Jauv nyei jauv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv oc, gorngv miuc nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, juov hlaax cun njaaux jangx jienv mbuo naaiv Meiv Guoqv se mienh muoz doic se jangx jienv hnangv nor mbuo duqv houc hungh nyei jauv. Mbuo oix houc hungh daaih nziouv dien oc, duqv buatc aqv hnangv nor oc. Mbuo se dorh dauh dorh hungh daaih hae bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv buatc hnangv nor. Ninh วิญญาณ se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo ei jienv oc. Liuz jiex daaih aqv, yie aengx gorngv deix naaiv lungh ndiev nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Yie gorngv taux zanc naaiv yie mbuo nyei hnoi yie gorngv zipv wuov mbuo nyei, mienh gorngv lungh ndiouh hlaang. Mienh lungh ndiouh hlaang naaiv se bun ninh mbuo juqv dauh mienh yietc zingh jaang Tin-Hungh gorngv taux, heuc ninh mbuo qo ninh mbuo mingh gaax hnangv haaix nor zipv, mbuo hnangv haaix nor zoux, mingh taux mbuo hnangv haaix nor zipv diuh hlaang nor. Yie heuc ninh mbuo qo cuotv daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx buatc oc. Hnangv nor, nzunc hnoi mienh gorngv lungh ndiouh hlaang aqv, yie zorqv duqv daaih, yie mbuo dorh duqv daaih. Wuov zanc mv baac yie douc cuotv daaih bun mienh maanh baeqc fingx hiuv nyei. Mangc gaax njiec zuqc haaix norm deic-bung, meih mbuo zuqc bun yie hiuv oc. Mbuo buov hung zipv jienv mv zeiz guaix nor wuov. Yie gorngv mbuox mbuo, naaiv yie duqv buatc liuz buatc nongx nyei, yie daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv nzunc hnoi njiec zuqc yie mbuo naaiv deic-bung, mv nzunc hnoi njiec zuqc wuov jiex ganh norm latv, njiec zuqc wuov jiex building oc, wuov jiex dauh fun wuov fin-muoc wuov. Liuz nzunc hnoi ninh daaih korv daaih, liuz se daaih gorngv ninh mingh zorqv diuh hlaang, domh jaangv njiec daaih haeqv ninh. Domh jaangv jieqv oc, mv zeiz gorngv la'guaih domh jaangv oc, domh jaangv jieqv njiec daaih zoux haeqv ninh liuz. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv ninh zorqv mv duqv diuh hlaang liuz, wuov nzunc hnoi ninh daaih buatc liuz, wuov nzunc hnoi domh jaangv njiec daaih liuz hnangv nor liuz, ninh daaih korv daaih mbuox yie. Yie gorngv, Ov, naaic mv zeiz, meih zorqv mv duqv naaic, wuov Tin-Hungh mbuo lungh zaangc nyei hlaang bun njiec naaiv lungh ndiev. Daaih duqv zanc yie gorngv norm video cuotv wuov. Liuz wuov nzunc hnoi yie daaih bun mienh mingh zorqv oc, se daaih gorngv deix jienv naaiv, zorqv njiec daaih naaiv mv baac jienv naaiv miuc goux mbuo yietc zungv 12 ninh hungh in, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung. Yie se gorngv deix jienv naaiv yietc zungv mbuo duqv zipv duqv goux jienv. Da'faanh yie mbuo gorngv heuc mbuo hnangv haaix nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz oc, se ei jienv naaiv. Yie mbuo se daaih haaix hnoi gorngv haaix ninh haih gorngv cuotv daaih, yie mbuo an jienv naaiv liuz, gorngv mbuo nyei goux jienv fun-faqv naamh nyouz goux naaiv lungh ndiev yienc ziouc dingh nyei jauv oc. Hnangv nor yie se daaih gorngv deix jienv naaiv gorngv mienh muoz doic se dauh dauh zorqv bieqc hnyouv nyei lungh ndiev naaiv, aiv daaih lungh ndiev naaiv ninh oix genc hnangv ninh yienc jienv daaih naaiv. Aengx gorngv taux nyei hnoi naaiv ninh aengx bun naaiv dauh, naaiv dauh naaiv yie gorngv wuov dauh loz-hnoi mienh yie gorngv cuotv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz Dolores wuov oc. Yie se naaiv Tin-Hungh cuotv mbuox heuc Dolores. Mv dauh naaiv mbuo Janx-Taiv heuc ยักษ์ wuov, naaiv mbuo Janx-America ninh mbuo heuc wuov Alien oc, Alien wuov. Se gorngv deix bun mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi ninh njiec daaih yiem naaiv deic-bung, njiec daaih naaiv mbuo naaiv biv njiec naaiv ga'ndiev. Ninh maaih norm, maaih norm wuov ninh nyei tiex mborng nor, norm mborng, mbu'mborng hnamv mbu'mborng zueih nor oc. Yietv cipv jienv kuotv nqaang naaiv haaix duov nyei oc. Yie se gorngv bun mbuo bieqc hnyouv norm dauh mienv naaic hnangv naaic. Gorngv hnangv ninh nanv jienv nor, mbuo buatc ninh nyei, buatc ninh sin-zei nyei, buatc jienv dauh mienh oc. Hnangv nor, gorngv hnangv mbuo ninh yietv cipv jienv gu'kuotv naaic, ninh za'naaic haiz duqv nyei oc. Hnangv nor naaic, daaih Iu-Mienh naaic hnangv nor naaic haih bieqc mbuo mienh nyei laangv. Daaih liuz nzunc nor ninh dimv naaiv loqv, dimv nzoih lungh ndiev liuz aqv, mienh gorngv loz-hnoi mienh gorngv gux jorngh nyanc mienh wuov, mv nzunc naaiv cuotv daaih cuotv daaih mienv daaih hnangv nor. Mv baac yie mbuo pa'hnoi pa'nyangc yie gorngv taux wuov norm video gorngv cuotv daaih bun mienh maanc baeqc fingx. Liuz yie mbuo gorngv wuov Tin-Hungh bungx mungz mingh, wuov bungx mungz njiec mingh zaaux mv duqv wuov, zaaux ninh baetv jiex naaiv, zaaux ninh baetv jiex wuov, wuov dongh dauh ga'naaiv ninh njiec daaih. Njiec daaih liuz njiec daaih mbuo naaiv baamh gen daaih. Naaiv ninh youh duqv naaiv 11 norm loqv, 11 norm loqv liuz aqv, beiv duqv ninh oix nduonx daaih ninh gorngv haaix Tin-Hungh gorngv. Liuz ninh njiec daaih dimv nzoih naaiv loqv liuz aqv, ninh mbuo nyanc nziaamv nyei jauv hnangv nor oc, sorqv mbuo nziaamv. Mv gunv ninh mbuo aengx bun baeqc bun naaic ninh nyei mienh maanh njiec daaih, mienh gorngv nyanc mbuo naaiv baamh gen oc, sorqv mbuo baamh gen nyei nziaamv naaic hnangv nor. Njiec daaih hnangv oc, njiec daaih ninh mbuo gu'nguaaic naaic bungx hnangv ndau wuov mouc nor, hnangv ndau ninh mbuo bungx douz-sioux nor njiec oc, yietv bungx njiec naaiv ga'ndiev daaih mbuo ziangh dauh mienh naaic nqaai nzengc hnangv nor. Yie se duqv buatc nyei jauv. Naaic daaih ninh mbuo lungh zaangc bungx njiec laac daaih dongh dauh ga'naaiv bungx njiec, ndorh ndorh lih naaiv. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor nziouv nyetv nor naaiv ninh daaih Tin-Hungh bun mbiuv nzoih ninh nyei fun-faqv, bun hongh, bun fei, bun suiz meih mbuo, bun yienx meih mbuo ndiux nzoih, gapv nzoih, laaix zuqc haih benx haih genx deix jauv oc. Ninh se daaih bun naaiv loqv naaiv yienc naaiv mbuo loqv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo bun daaih goux jienv mbuo. Hnangv nor dauh naaiv ninh li lorh yietv buatc hnangv nor naaic, Tin-Hungh nyei nziaamv-fei naaic ninh yaac mv nyanc mv duqv oc. Yie se gorngv ninh yaac zoux mv duqv hnangv nor, weic zuqc zoux mv duqv nor naaic weic zuqc yie mbuo gorngv bungx mungz mingh nqopv gau ninh wuov. Yie mbuo se gorngv deix jienv naaiv. Dauh li lorh lih naaiv caux yie naaiv buatc nongx doic sutv lorqc. Yie se gorngv bun mienh maanh baeqc fingx oc, haiz liuz, mbuo dauh dauh haiz liuz, dauh dauh yie naaiv mingh mbuo muangx jienv video, muangx jienv norm naaiv mv dauh li lorh lih naaiv cuotv haaix norm deic-bung, nyanc zuqc haaix norm deic-bung naaic mbuo corc hiuv jiex hnoi naaic hnangv nor. Yie mv baac daaih hiuv nyei lorqc, mv baac jiex hnoi mangc gaax, ninh naaiv ninh youh mv gaengh nangc gormx oc. Hnangv yie caux Tin-Hungh naaiv yie mbuo youh gormx naaiv lungh ndiev mangc ninh nyei fun-faqv naamh nyouz oc, se daaih gorngv deix jienv naaiv yietc zungv mbuo 12 fingx. Haiz liuz mbuo dauh haiz liuz oix zuqc gorngv gengh oix zuqc buov nongx hung nyei oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv loqv nyei jauv. Lamh deix taux yie mbuo gorngv 2028 hnyangx naaiv, liuz taux yietc lungh ndiev nyei jauv oc, se daaih gorngv deix jienv naaiv mbuo naaic, mbuo naaiv baamh gen maaih Tin-Hungh nzuonx daaih goux jienv mienh maanh baeqc fingx, mv baac ninh daaih gorngv taux yiem naaiv 2030 hnyangx daaih mbuo daaih duqv njien-youh lorqc, lungh ndiev mbuo deic-bung haih daaih baengh orn. Se gorngv deix jienv naaiv, liuz mv zeiz nor mbuo naaiv deic-bung daaih liouh lunc aqv, daaih hnangv nor oc, mienh maanh baeqc fingx. Daaih maaih mbuo naaiv ganh mienh, mv gorngv dauh li lorh lorh lih haih nyanc mbuo mienh baamh gen aqv. Zanc naaiv ganh มนุษย์ maiv haih nyanc มนุษย์ nyei oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv lungh ndiev zoux nyei jauv oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex lorqc, maaih jienv Tin-Hungh. Yie daaih gorngv maaih jienv mbuo mienh hungh goux jienv mbuo nyei. Zanc ninh nzuonx yaangh mienh gorngv Tin-Hungh, mienh gorngv nzuonx yaangh ginv daaih ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz cin-maanc mbuo daaih zuqc buov hung zipv jienv ninh nyei hungh in, zipv jienv ninh nyei tin-fingx deic sokv. Maaih ninh nyei tin-fingx nzie mbuo 12 fingx. Zanc hnangv nor oc, weic zuqc hnangv nor, m'daaih heuc mbuo zuqc zipv ninh nyei tin-fingx deic sokv oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv liuz, zuqc hnoi mbuo daaih haih yiem duqv naaiv loqv nyei jauv hnangv haaix nor lungh ndiev yienc, hnangv haaix nor ndau mbaang mbienv yaac mbuo daaih zuqc ei jienv ninh mingh. Ninh daaih goux duqv mbuo oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv yietc zungv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, haaix dauh eix duqv muangx se daaih ei jienv naaiv Tin-Hungh nyei jauv oc, zipv ninh nyei tin-fingx deic sokv. Haiz liuz yie se daaih waac dauh ih norm gorngv deix jienv naaiv gorngv zunh lungh ndiev nyei jauv. Yie duqv buatc hnangv nor, yie se daaih zunh daaih bun jienv mbuo oc. Dongh zanc yie gorngv naaiv dauh ndau lorh lih naaic bungx ninh deix mienv njiec naaic benx hnangv mouc nor lorqc, daaih hnangv nor yietc don yietc don nyei njiec oc. Haiz daaih nyanc mbuo naaiv baamh gen naaiv, njiec sorn mbuo naaiv baamh mienh naaiv. Hnangv yietv bungx njiec naaiv daaih ga'ndiev mbuo naaiv ninh mbuo sorqv nzengc nziaamv nor, ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz haiz liuz aeqv, caux naaiv deix baengc nyei jauv oc, COVID naaiv jauv naaiv yie se gorngv deix naaiv COVID nyei jauv naaiv daaih hnangv yie gorngv nor, naaiv Tin-Hungh mbuo daaih ninh mbuo gorngv lungh ndiev naaiv ninh mbuo daaih mv gaengh siou deix baengc zingh jauv. Naaiv mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mbuo mingh janx mungh haaix ndau yaac baac mbuo daaih zuqc buang jienv nzuih nyei jauv, buang jienv deix za'gengh mienh gorngv ga'mienh, buang ga'mienh nyei. Mbuo mv maaih yienx mv maaih nyungc deix naaic mbuo za'gengh zuqc buang nongx nyei oc. Yie se gorngv hnangv naaiv. Liuz maaih Tin-Hungh nyei fun-faqv ninh daaih maaih jienv Tin-Hungh mbuo daaih mingh haaix ndau daaih buov jienv hung ndaangc bun ging jienv ninh oc. Yie mingh haaix diuh jauv yaac daaih mbuox tong ninh. Liuz zuqc ziux wuov ninh goux jienv mbuo, bun ninh fingx-sokv nzie jienv. Maaih yienx daaih mbuo daaih ndiux jienv mingh hnangv nor, maaih hungh mbuo nyatv jienv. Hnangv nor ninh daaih goux duqv ninh nyei mienh maanh baeqc fingx oc, mv deix baengc zingh jauv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung haiz liuz, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh wuov se daaih hnangv naaiv. Gorngv gorngv nzengc mbuo naaiv bun gipv yietc zungv 12 fingx dauh dauh bun mbuo baengh orn. Gorngv wuov zipv jienv ninh tin-fingx deic sopv ziux gunv ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh bun mbuo buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-fatv dauh dauh gorngv wuov gong-zaangv wuov siouc nyuonh dongh tin taux loz juov ndongh maanc doic oix zuqc zipv jienv ninh nyei gong-daqv siouc nyuonh oc, dauh dauh bun mbuo duqv oc, baengh orn oc. La'kuqv jaa naaic nyungc domh nauz taux ih hnoi mbuo zoux 重阳节 wuov zoux baac liuz mbuo maaih puotv heiv fai zoux nyungc hnangv nqa'haav wuov yaac gauh mbuo zoux naaic heuc nyungc. Mbuo puotv heiv, puotv heiv, maaih kangv nyei, maaih nyei oc. Zoux daaih mbuo daaih zoux duqv nzengc lorqc. Ok. Tin-Hungh gorngv ninh daaih zoux duqv, daaih zoux duqv lorqc. Hnangv nor laengz zingh oc, domh nauz. Hnangv nor, bye bye oc. Bun mbuo dauh dauh baengh orn, bun mbuo dauh dauh nor. Mienh muoz aac, tei dongh naaiv oc. Jaa fin-gorx gorngv wuov mbuo zuqc zoux norm tei daaih bun mienh muoz doic mbuo daaih zipv mbuo nyei hungh wuov faaux mingh buov hung nor, dongh norm tei naaiv oc. Mienh muoz mbuo ganh manc-manc mangc liuz wuov, mangc gaax hnangv haaix nor zoux, zuotc jienv nyungc zoux oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo oc. Mienh muoz aac, fin-gorx nyei video se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Jiex naaiv daaih borqv jienv deix fin-dorc mbuo, ninh mbuo juqv dauh gapv jienv doic mingh zorqv lungh ndiouh hlaang wuov oc. Se hnangv nor. Ok, mv deix wuov juqv dauh fin-dorc, fin-nyaam, fin-gou mbuo, fin-miangh mbuo oc. Ninh mbuo mingh zorqv hlaang nyei wuov jiex wedding wuov. Liuz ninh mbuo gorngv deix yietc nyeic daaih bun muangx gaax ninh mbuo mingh zorqv nyei ziangh hoc ninh mbuo yietc buangh haaix nyungc, ninh mbuo zorqv yietc hnangv haaix nor. Liuz gorngv daaih an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo muangx oc. Yie naaiv mingh muangx duqv. O, yie Leiz Muangx Luangh oc. Yie yiem wuov jiex wuov Big njiec taux naaiv Sacramento mbuo nyei Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc gorngv mingh tengx Tin-Hungh mbuo gorngv zorqv mv diuh hlaang, gorngv yiem naaiv nyei 8 zeiz hnyangx 8 hlaax 15, yie mbuo mingh zorqv njiec daaih. Yie mbuo mingh taux, koiv-jaa yie mbuo mingh taux wuov mingh, yie mbuo buov hung ndaangc, buov liuz hung caux ninh nyanc donx hnaangx, yiem fin-naaic guangv nyei biauv. Gorngv yie mbuo nyanc liuz hnaangx, gorngv yie mbuo zorqv jienv hung louh cuotv daaih, gorngv yie mbuo mingh zipv mv diuh hlaang naaiv Tin-Hungh mbuo nyei lungh ndiouh tei nor oc. Liuz aeqv, buatc diuh lungh ndiouh tei naaic nditv zuqc hung louh, gorngv maaih jienv ninh nyei mou nyei. Liuz yie naaiv muangx diuh dauh gorngv mingh. Mv norm hungh louh naaiv, zien ninh mbuo dorh mingh wuov yuonh nyei baengc nyei, yuonh nyei baengc nyei liuz, yie mbuo bou zieqv cuotv taux ga'nyiec naaiv, yie mbuo gorngv yie mbuo buov hung naaiv, buatc naaiv cuotv mv deix naaiv, mangc jienv naaiv naaiv. Liuz cingx daaih yie mbuo cingx daaih zorqv hung buov jienv naaiv, yie mbuo yietc zungv cingx daaih baeng ninh naaiv diuh lungh ndiouh tei. Liuz yie aengx zipv jienv gorngv, liuz mbuo daaih wuov zipv jienv norm hungh louh, danv jienv mingh taux jiex mingh liuz, wuov ndau wuov dauh fin-nziex aengx heuc yie bouh norm dieh nor, bouh norm dieh taux mingh hietv jienv wuov liuz, fin-nziex ninh zorqv hungh louh don jienv. Liuz yie mbuo zorqv hungh daaih buov, zorqv hungh daaih buov, yie mbuo yietc zungv buov nzoih hungh hietv jienv wuov liuz, yie mbuo cingx daaih mingh baeng diuh wuov ndau wuov ninh lungh ndiouh tei. Yie gorngv taux mbuo naaiv. Yie mbuo mingh zorqv diuh lungh ndiouh tei naaiv, yie mbuo taux wuov naaic, baeng jienv nyei oc. Longc qaqv baeng yietc nzunc ninh daaih diqv dien, qaqv baeng yietc nzunc ninh daaih diqv dien. Liuz yie mbuo maaih juqv dauh nor, juangc jienv baeng diuh lungh ndiouh. Nor gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz yie mbuo mingh taux naaic buatc ninh fin-finx faaux gu'nguaaic mingh, liuz mbuo yietc zungv baeng liuz naaic, yietc nzunc baeng deix, nzunc baeng deix jienv nyei, nzunc daaih deix daaih deix baeng ziangx liuz, yie mbuo japv daaih liuz mbuo zormx jienv norm hungh, mv kuaaiv hungh naaiv. Liuz nzutv daaih liuz dorh jienv hlorpv jienv naaiv bieqc lutv, dorh jienv mingh bieqc lutv, mv guinh nqaang mangc aqv. Taux naaic nzuonx aqv. Caux wuov, mbuo nzuonx daaih jauv yaac mv bun, mv maaih jauv zaangc yaac duqv zaeqv, duqv simv yie mbuo oc, duqv torngv yie mbuo nor, ninh mbuo yaac gengh mv torngv yie mbuo, simv yie mbuo mi'aqv. Zien wuov, ninh mbuo hungh ndiouh tei naaiv, ninh mbuo zoux doix-yangc bun mbuo mangc hnangv. Zien wuov diuh naaic yiem gu'nyuoz miuc gu'nyuoz, ninh mbuo mv gaengh bun mangc. Tin-Hungh mbuo mv gaengh bun mangc. Naaiv se zoux doix-yangc. Cuotv taux Tin-Hungh gorngv bun mangc aqv, lorz sai-diex daaih zorqv cuotv daaih bun mienh lungh ndiev mienh mangc nor, ih zanc naaiv Tin-Hungh mv gaengh bun mangc. Ninh mbuo yietv nzutv jienv daaih hnangv nor, nzutv jienv naaiv dapv jienv zeiv-mbuoqc, dapv jienv daaih hnangv nor, mbuo naaiv daaih nyatv jienv liuz, mbuo daaih bieqc cie daaih, hlorpv jienv liuz daaih bun mienh, cie mv bun fing nqaang aqv. O, yie aengx tov naaic joux oc, jangx wuov, fin-dorc gorngv baeng diuh hungh ndiouh tei naaic haiz jienv nyei nor. Naaic gaax nduov wuov jienv naaic hnangv haaix nor, se hnangv wuov maaih nyatv nyatv jienv fai, se hnangv jaax maaih ga'naaiv kangh jienv fai, hnangv haaix nor fai, se huotv ndengx yietc nzunc daaih diqv dien fai hnangv haaix nor? Haiz hnangv jangx maaih, hnangv jangx ninh mbuo maaih ciux jienv wuov ndaangc nyei nor, hnangv jangx baeng mbuo longc qaqv nyei, yietv baeng naaic ninh daaih diqv dien liuz haiz dingh aqv, dangh mbuo aengx longc qaqv yietv baeng ninh aengx daaih diqv dien hnangv nor, baeng gau haiz mv daaih aqv nor, ninh mbuo ziouc daaih jatv. Aav nyungc aqv, hnangv nor naaic aqv, se ninh mbuo bun haaix nyungc duqv buatc duqv hiuv nyei fai, haiz fienx haaix nyungc mbui fai, maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc ndo wuov bungx haaix nyungc bun buatc nyei fai, mienh zorqv diuh hlaang naaiv. Haiz nyei oc. Ndo wuov yie caux jienv ndau yie mbuo fin-juoh dauh, fin-naaic luangh dauh naaiv, i dauh yie mbuo baeng yiem wuov ndaangc bung, baeng yietc nzunc naaic haiz ninh mbui bongc, baeng yietc nzunc haiz bongc deix ninh jungh jienv daaih, baeng gau haiz mv daaih aqv nor, yie nongc mv pou njiuv naaiv japv oc. Yie buov jienv hung yietc zungv buov jienv hung naaiv, yie mbuo hlorm liuz njiuv naaiv, yie mbuo mingh japv diuh hlaang naaic, ninh mbuo heuc wuov lungh ndiouh tei naaic. Yietv japv ninh nzitv faaux naaic mbui nyei, da'haiz zengv mbui nyei lorqc, da'haiz fiuv dangh faaux. Se daaih dauh dauh se daaih gorngv haiz fih hnangv nyei fai mv fih hnangv mbuo dauh dauh haiz hnangv nor. Baeng njiec naaic zungv da'haiz gengh jienv nyei haiz. Maaih dauh jaa baeng jienv nor, liuz yie mbuo baeng haiz zengv njorngh nyei, liuz yie mbuo cingx daaih, naaiv dauh fin-muangz cingx daaih japv. O, hnangv jaax wuov bung maaih mienh baeng jienv nor, o, jienv nyei nyungc orqc, liuz longc qaqv huotv ndanc cingx daaih haiz fong dien, qaqv huotv ndanc cingx fong dien. O, liuz wuov caux dongh wuov jienv mv zeiz weic diuc haiz hnangv daaih ninh mbuo hangh jienv, hangh jienv ninh mv bun daaih aqv. Dangh mbuo baeng baeng nor ninh bungx nyungc leiz wuov, muangx daaih hnangv. Mbuo longc qaqv baeng ninh mbuo bungx diqv dien daaih nyungc. Baeng haiz za'gengh baeng nor haiz ninh bungx dien daaih fong dien aengx baeng. Hnangv nor nyei, gengh longc qaqv nyei, yie mbuo maaih juqv dauh mienh naaic caux jienv dauh naaic, longc qaqv nyei baeng, baeng. Haiz mv daaih aqv, dangh mbuo aengx seix baeng gaax nor. Aengx baeng aengx haiz daaih nyei, aengx baeng aengx daaih nyei, aengx baeng, baeng gaax sutv taaih gengh mv daaih oc, yie mbuo seix japv, japv. Daaih eix leiz hnangv yangh ninh mbuo ciux ga'nyei, ninh mbuo yietv baeng ninh yietv ndutv yietc kang ninh fong dangh, yietc dangh taux kang nyatv jienv jienv nyei, ninh mbuo yietv baeng ninh yietv ndutv yietc kang, yietc kang nor wuov. Ninh mbuo yietv japv ndutv haiz pokv dongh fiuv dongh faaux gu'nguaaic lungh mbui daic daaih. Mv jangx duqv zuqc, mv jangx duqv zuqc gorngv yie mbuo saauv jienv gaax yie mbuo baeng mbu'ziex nzunc mv jangx norm dorngx hnangv nor lorqc. Aav nyungc naaic wuov hungh louh gorngv buatc wuov hungh ndiouh tei wuov dongc mapv mingh naaic, dongh nor hungh louh naaic buov jienv hung nyei fai mv buov? Mv gaengh buov hung naaic, yie mbuo fiuv daaih dapv jienv. Yie mbuo dorh jienv mingh taux don jienv wuov liuz, yie mbuo mingh nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx da'nqaang daaih buatc hnangv nor. Liuz wuov ndau wuov ninh mbui naaic yie mbuo japv baeng liuz gorngv japv mbui naaic yie mbuo haiz fiuv dangh, ndau dauh gorngv haiz bokc fiuv dangh. Aengx maaih wuov jiex wuov fin-naaic guangv wuov dauh ninh yaac haiz ga'sie hnangv wuov mbuo gorngv dapv jienv wuov yunh corngx gorngv mingh buonv hieh dungh ndoqc wuov gorngv haiz mbui hnangv nor nor. Naaiv Tin-Hungh daaih gorngv zeiz nyei, ninh daaih bun yietc dauh ganh haiz nyungc, yietc dauh ganh haiz nyungc nor. Se daaih gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mienh muoz mbuo haaix dauh duqv hiuv duqv haiz liuz, mv dungx gorngv doqc yie mbuo oc. Naaic yie mbuo mv baac zorqv njiec daaih tengx mbuo 12 fingx. Se daaih gorngv mangc mbuo dauh dauh gorngv duqv mangc duqv buatc liuz, se daaih gorngv caux jienv yie mbuo a'hneiv deix oc. Tov laengz zingh oc. Aengx tov naaic joux oc. Ih zanc baeng mv diuh hungh ndiouh tei naaiv mingh baeng haaix norm dorngx, baeng yiem ndiangx fai baeng yiem haaix norm dorngx njiec daaih naaiv, ninh bungx njiec haaix norm dorngx? Bungx njiec wuov fin-naaic guangv mbuo nyei biauv-nqaang naaic, fungx yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih ninh daapv zuqc wuov ndiangx-dueiv. Domh ndiangx-dueiv naaic ninh daapv jienv naaic liuz ninh aengx daapv njiec diuh ndiangx-dorn daaih. Aengx bieqc ninh mbuo laatc mv bung daaih liuz ninh cingx daaih ndo wuov yie mbuo gorngv buatc naaic fin-naaic guangv naaic mingh baeng liuz, ninh gorngv buatc ndomh jaangv njiec daaih, gorngv haih ding ninh, nyorqv ninh naaic, ninh nyei hnyouv hnamv taux gorngv nziex lungh zaangc nyei ga'naaiv nziex ninh mingh zorqv mv duqv fai naaic, hnyouv hnamv hnangv naaic liuz aeqv, norm norqc naaic ndaix da'nqaang faaux gu'nguaaic nyei oc. Liuz mv buatc norm norqc nyei, ninh gorngv buatc norm norqc ndomh jaangv jieqv naaic hmien nzanc siqv nyei nor. Norm dorngx naaic, ninh mbuo nyei biauv-hlen naaic zengv yuonh nyei, nzueic nyei, yaac mv zeiz la'guaih dorngx jangv nyei buatc. Maaih daaih ninh mbuo yaac daaih kungx bun njiec naaic, ninh mbuo cingx daaih, Tin-Hungh cingx daaih bun njiec naaic dorngx yaangh nyei, kuh yiem nyei norm dorngx. Naaic yaac nduov leih mienh go nyei, yaac mv maaih gorngv maaih dorngx gorngv maaih mienh mingh saau nziaauc yiem naaic gorngv mingh nyienz haaix nyungc lo haaix naaic yaac mv maaih oc. Ninh mbuo yiem lengh nyei naaic, ninh mbuo yiem wuov jiex lomc nyei dorngx. Se daaih yie mbuo mingh wuov jiex mbong, se yiem wuov jiex ninh mbuo nyei gorngv cuotv ga'nyiec ziqc mungv nyei oc. Yie mbuo mingh zorqv naaic. Ih zanc diuh ndiangx naaic domh ndiangx, loz-hnoi ndiangx fomv fomv wuov nyungc wuov saah? Ninh yaac mv fomv duqv ndau wuov ninh mbuo gorngv. Maaih diuh hnangv naaiv nor. Ninh gorngv black oak nor. O, black oak nor. Yie black oak nor hlo nyei, mangc daaih zaqc duqv. Diuh ndiangx naaic mangc daaih zaqc duqv 20-30 hnyangx nyei ndiangx aqv, gengh hlo haic nyei, ziex hlorpv hlo. Diuh suiz naaic, nduov wuov ninh gorngv hnangv dapv njiec dongh wuov ndiangx, ndiangx-dorn aiv diuh nor ninh dapv jienv deix nyei kei. Dongh haaix diuh domh ndiangx naaic ninh mv dapv oc, gengh zaqc nor qiex qiex nor, yangh naaic gu'nguaaic mingh, naaic mbopv baeqc mingh, gaav naaic gu'nguaaic maengx mingh hnangv. Ninh mv zeiz dapv naaic ndiangx. Ninh mv dapv naaic ndiangx, gengh mbopv baeqc fin-fin nyei faaux gu'nguaaic ziqc ndiangx gu'nguaaic mingh lorqc. Yangh naaic bung ndau daaih lorqc. Mienh muoz aac, yie se nduov hnamv daaih mienh muoz mbuo oix hiuv oix naaic nor, yie tengx mienh muoz mbuo naaic mi'aqv oc. Hnangv gorngv yie, mbuo ziux daaih mv deix fin-dorc fin-yaam mbuo, fin-miangh mbuo gorngv daaih haaix norm dorngx mv nangc bieqc hnyouv mienh muoz mbuo oix hiuv nor, ninh mbuo tov daaih naaic ninh mbuo duqv oc. Naaiv hnangv nor hnangv saah? Hnangv nor hnangv. Tov laengz zingh oc mienh muoz doic, haaix dauh duqv haiz liuz mv dungx gorngv doqc oc. Yie naaiv gengh zien maaih oc. Naaiv Tin-Hungh mbuo nyei jauv se daaih yie mbuo gengh tengx ninh mbuo zoux gong yaac tengx ninh mbuo gorngv waac oc. Ih hnoi haaix nyungc hnoi nor? Ih hnoi naaiv, ninh mbuo mingh zorqv naaiv se mbuo mienh nyei 8 hlaax 15 wuov hnoi nor oc. Ih hnoi, o, ih hnoi 8 hlaax 28 nor. Ninh mbuo duqv gorngv daaih bun yietc zungv zuangx mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev duqv haiz oc. Nyungc se hnangv nor baengh orn oc. Mienh muoz aac, jangx deix fin-dorc mbuo gorngv taux hungh louh wuov dongh naaiv oc. Jangx ninh mbuo koi phone daaih mangc yaac mv ngaengc mv ndongc haaix njang nor, yie zorqv fangx daaih an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv buatc oc. Nyungc se hnangv nor, norm video se dorng nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc caux jienv muangx oc.